hkungga ai, anhte Luga ginwang kaw shanu nga ai hpung masha yawng hte hte e rau sha rai nna, online mungga hku na Karai Kasang a mungga hpe e n-gun atsam jaw lu na hkawhkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Hkyen lajang ya nga ai ginwang amu madu hte rau, Luga ginwang a anhte hpung sara magam dap hpaw awn rai nga ai, Reverend Dumdaw Gam Awng hte e anhte muna kyit hkai hpaw awn rai nga ai, Reverend Jau Hpa Hkun hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Dai ni anhte hpung masha ni hte rau sha chyawm n-gun lagaw la lu na matu, ngai hku na hkyen lajang da ai mungga ga baw gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai gaw, shi a hpung shingkang ka-up hkam la ai lam re, ngu ai mungga hpe e n-gun atsam jaw mayu hku re. Mungga hpe madi shadaw ai Chyum daw hpe hti na nngai. Tara Jahprang laika daw kaba 10 kaji 12, ya Israela amyu e, na a Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga let, shi a lam nlang hkan nang na, Karai Kasang Yehowa hpe na myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte tsawra let, shi a magam gun hpai na, nna ngu nna, ndai Chyum daw hpe e mahta na dai ni, ga baw mali hte garan na n-gun atsam jaw mayu hku re. Ga nhpaw hku na gaw, anhte yawng chye hte maren 2021 ning kaw na, Myen mungdan a daru magam ahkang ya zing ai a marang e, yak hkak jam rau hkrum ai gaw, law law rai nga ai. Anhte a shinggyim hkawhkang hkrat sum ai lam ni, anhte a kashu kasha ni a hpaji kata mat ai ni, nga pra lam hta e anhte yak hkak sum ai ten, aten ladaw shagu hta e mung anhte gaw myit tsang let, myit ba let, myit maja let, myit pru let nga ai aten rai nga ai. Kaning re aten hta rai timung, anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, Hkristan ni nga ai maga tsap ai Karai Kasang n rai nga ai. Madung hku na gaw, shi a maga tsap let, shi a matsun maroi mungga hpe hkan nang madat mara shadik shatup ai maga tsap ai Karai Kasang rai nga ai. Dai re majaw gaw, tinang ra sharawng ai hpe e ningdang kau let, jam jau ai kata na, shi a magam bungli hpe e shakut na hpe ra ai Karai Kasang rai nga ai. Anhte gaw pyaw jang she, anhte gaw Karai Kasang a magam bungli galaw na, ga zawn Myen ga malai nga ai, ဦးမတောင်မှ သီလဆောက်မယ် ngu ai ga malai gaw, anhte a garai masa n rai nga ai. Dai re majaw gaw, yak hkak jam jau taw nga ai ahkying ten hta re timung, anhte gaw shi matsa, shi tsam ai magam bungli hta e gun hpai la lit nga ai, ngu hpe ga nhpaw hku na tsun mayu hku re. Ga baw hta mahta nna, ga baw kaji langai hpe e garan na bai n-gun atsam jaw mayu hku re. Ga baw kaji dai gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw, myit chye myit chyang hpaji lu la na re, ngu ai ga baw rai nga ai. Ndai hkying aten hta e, anhte gaw mung masa lam anhte nawku hpung ni gara hku byin wa na re ngu hpe n chye ai ahkying aten rai nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 9 kaji 10a daw hpe n-gun atsam jaw mayu hku re. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw, hpaji byeng ya a npawt rai nga ai. Ya ndai Chyum daw hta mahta nna, Yawsep a mabyin hpe yu na n-gun atsam jaw mayu hku re. Yawsep gaw Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga kamsham ai shadang sha re, Karai Kasang a man e grai nan dinghpring ai shadang sha re ngu hpe e mu mada lu hku re. Dai majaw, Egutu mung ting kadai mung n lu htai ai hkawhkam wa yupmang lahkawng hpe lu htai ai. Hkawhkam wa makau gaw hpaji mu nu ninghkring ni law law nga ai rai timung, ndai Yawsep gaw Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai shadang sha re majaw gaw, ndai yak la nga ai mahtai hpe e lu htai lu na matu Karai Kasang gaw shagrau tsaw ai re. Dai ni anhte Yawsep a mabyin hpe yu nna, anhte a myit shanut nga ai myit ni hpe mung, Karai Kasang wa gaw hkrit hkungga let, myit chye myit chyang hpe e hpyi hkam la ga, ngu na n-gun atsam jaw mayu hku re. Lahkawng hku na n-gun atsam jaw mayu gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw, agung alau hpe dang lu ai lam re, ngu ai ga baw rai nga ai. Ndai ga baw hta mahta nna, Ga Shagawp laika daw kaba 13 kaji a, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw yubak hpe n dawng nga ai, ngu ai rai nga ai. Dai ni anhte yak hkak jawm jau ai shinggyim masha ni kaw gaw, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e gunglau hte grai mai ni ai ahkying aten rai nga ai. Ndai Chyum daw hta mahta nna mung, Yawsep na mabyin hpe sha n-gun atsam bai jaw mayu hku re. Yawsep gaw anhte yawng chye ai hte maren, arawn alai kaja ai wa, magam lit hpe sadi jung let kangka ai hku gun hpai chye ai wa re. Rai timung, shi gawng hkum ya, gawng shingyan mu tsawm ai, rai timung, shi gunglau hte ni ai. Dai gunglau gaw baw ta yang, Egutu hpyen du rai nga ai Hputihpa a madu jan gaw, Yawsep hpe e yu ra na, shani shana shi hte rau yup na matu gunglau ai lam hpe e mu mada lu hku re. Rai timung, ndai Yawsep gaw Yehowa hpe hkrit hkungga ai a marang e sha, ndai gunglau hpe lu tawt na ahkaw ahkang hkam la hku re. Dai ni anhte a makau grup yin kaw e gunglau ni law law nga na re, rai timung, Yawsep zawn anhte gunglau hpe e lu dang manga ai byin hkra shakut ga ngu na n-gun atsam jaw mayu hku re. Masum hku na n-gun atsam jaw mayu mungga gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni gaw shagrau shatsaw ai lam hpe hkam la na re, ngu ai ga baw rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 112 kaji 1, Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi htet da ai ga hta e awng ai wa gaw a nga ai, ngu ai mungga rai nga ai. Ndai mungga hta mahta nna Abraham a lam hpe yu na n-gun lagaw chyawm la ga, Abraham hte shi a dinghku nta masha ni shawng ningnan, Hkanan mungdan de shang wa ai shaloi gaw, dinghku dum nta masha yawng rai yang e, 70 re hpe e chye lu ai hku re. Rai tim, shanhte shawng shawng kaw na nga ai du magam ni gaw shi hpe hkrit kang ma ai ngu hpe mu mada lu hku re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 21 kaji 22 kaw na 23 kaw rawng ai. Hkawhkam Abimelek gaw shi a nta masha ni a ntsa nmaw sha hpyen n galaw na matu Abraham hpe sadi hpyi ai ngu ai hpe mu mada lu ai hku re. Ya ndai hkawhkam wa mating gaw ndai yu yu rai nga Abraham hpe hkrit hkungga ai lam gaw, Yehowa Karai Kasang Wa hte rau rai nga ai majaw re. Yehowa Karai Kasang Wa shagrau tsaw ai lam n nga yang, Abraham gaw ndai zawn e lamik kumla mauhpa shaman chyeju ni hpe hkam la lu na n re. Dai rai majaw, ndai hkying aten hta anhte hpe kadai masap, kadai n shagrau tim, anhte maga de, anhte gaw Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai yang gaw, anhte gaw shagrau shatsaw hkrum ai ni tai wa na re, ngu n-gun atsam jaw mayu hku re. Mali hku na n-gun atsam jaw mayu gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni a hpyi jahtau ai hpe madat ya nga ai, ngu ai mungga ga baw rai nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 4, myit nem ai hte Yehowa hpe hkrit hkungga ai akyu gaw, sutgan arawng sadang de asak rai nga ai, ngu ai mungga rai nga ai. Ndai Chyum daw hta mahta nna n-gun atsam jaw mayu ai gaw, Yuda hkawhkam Hezekia a lam rai nga ai. Hezekia a aten hta e, Asuri hkawhkam Senakherib Yerusalem hpe e gasat zing la na matu hpyen n-gun law law hte wa wang taw nga ai ahkying aten rai nga ai. Ndai zawn re wa wang taw nga ai ahkying aten hta e, Hezekia hte myihtoi Esaia gaw Karai Kasang kaw ja ja akyu hpyi ai ngu ai hpe e mu lu ai re. Ndai zawn e akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw madat mara ya nna, Karai Kasang a lamu kasa ni hpe e shangun dat ai shaloi gaw, hpyen a lata kaw na lawt lu ai ngu hpe mu mada lu ai hku re. Ya, Yuda ni gaw masha n-gun n law ai. Rai timung, ya ndai gaw si hkrum ai, anhte masha yawng ayang sen me mun matsat e 50, ndai gaw Asuri ni maga sum ai, hkrat sum ai ni re. Lahkawng Hkawhkam Bau laika daw kaba 19 kaji 35 kaw e, anhte hka ja nna, anhte n-gun lagaw mai la nga ai. Ndai zawn rai hpyi jahtau yang, anhte hkrit tsang na lam hpa n nga ai. Yehowa Karai Kasang Wa gaw anhte maga de re. Dai ni anhte hkrit tsang hpa lam hpe e, Yehowa hpe e hkrit hkungga let anhte hpyi jahtau nga ga. Hpang jahtum hpungdim hku na n-gun atsam jaw mayu ai gaw, nambat lahkawng majan aten hta e Germany hpyen jau bu rai nga Hitler a lam anhte yawng chye ai. Hitler gaw ya England mung hpe gasat zing la na nga, shi a hkrang dap hte, shi a nbung dap, hka dap yawng hte rai na hpyen n-gun kaba hte lung wa ai aten rai nga ai. Dai shaloi e, dai ten na England mungdan na ninggawn amu madu rai nga ai Charles III gaw, England mung ting na anhte nawku jawng dingsi ni hpe e kalang ta dum na hpe e larau latau galaw ai shaloi gaw, ndai Germany ni hte e majan gasat ai shaloi, awng madang dip hkam la lu ai ngu hpe e mu mada lu hku re. Dai rai majaw gaw, ndai yak hkak taw nga ai ahkying aten hta rai timung, anhte kamsham ai ni gaw, anhte awng madang Yehowa Karai Kasang ngu ai ga hpe yawng hpyi jahtau ai hte rau sha, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe e gaw gap let, tinang a buga hpung, tinang a sak hkrung hkawm sa lam ni hpe e gaw gap la ga, ngu nna, Luka ginwang a online mungga hpe e ngai hku na tsawra hkungga ai hpung masha ni hpe e ndai ram hte e n-gun atsam jaw hku re, yawng hpe e grai chyeju kaba sai hku re.